Homo MCA bwe wodi ya Kiabonyoru Vincent Benecha ni garure Enkwana yaye igoro yokorusigwa abisi kumugavana Onyamira Amos Nyaribo. Benecha nigo aegereire getambukiro kyaba MCA abo bamuruseti abisi Nyaribo gwetera asumswada asebunge ye county ya Nyamira. Asensemo yaye nigo alire eira yogochia kogendera kwenekya emerubiri yaye yogoikirania obokoreri ase abananchi ba Kiabonyoru amo na Nyamira korengana nelichiko naboigo amaganyo y'abananchi nigo aburirie amamocho ayo abwateraneti Nyaribo nigo abwenerete kurigererigwa asobwekirano asaburirie egetambukiro gie Senate kumoirania abisi nigo kebwenerete kurigererigwa ase obwoime mono. Mwanchumuliria eyo ni Enkwana yaye omo MCA we semeli ya wodi ya Kiabonyoru maiga yomo governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo konyora omo sokorindo mwanchumuliria ukiraga abo